Mir sinn zu Näertrech am Naturpark Öewersauer, méi genee am Atelier vun der Bléi vum Séi. D'Bléi vum Séi gouf 2003 gegrënnt, mam Haaptzil, Produiten ze entwéckelen op der Basis vu medezineschen an aromatesche Planzen. Heizou gehéiere virop verschidde Kosmetika, zum Beispill flësseg Seefen oder Shampoing fräi vu Parabenen a mat Inhaltsstoffer ouni ëmstridde Substanzen a Pestizidréckstänn. Virun allem d'Kamill an och d'Dännennole ginn dëse Produiten hir ganz apaart an natierlech Doftnout. Déi fest Seefestécker ginn nom Kalverseefungsprinzip hiergestallt an enthalen alleguer planzleche Glycerin, deen der Haut wäertvoll Fiichtegkeet spent. D'Bléi vum Séi verschafft héichwäerteg a regional Matière première, haaptsächlech aus den Naturparken Öewersauer an Our. Mir gräifen zréck op zum Beispill d'Ueleger fir d'Seefenhierstellung an d'Fetter vun de Produzente vun der Our. Eis Heelpflanzen an eis Gewürzkraider, déi komme vum Téi vum Séi aus dem Naturpark Uewersauer. An da sinn eng Rei Ingredienten, déi mer och selwer gewannen, zum Beispill d'Lou, déi gi mer selwer an de Bësch sichen a vun där maache mer eng Ofkachung, en Dekokt fir an déi flësseg Formuléierungen. A mir maachen en Destillat aus Dännennolen, ebenfalls fir an déi flësseg Seefen. Kamelle wéi d'Kraiderpärelen oder d'Loumellen si weider wichteg Produite vun der Bléi vum Séi. Nodeems den Zocker kacht, ginn Louextrakt, natierlech Aromen an ätheresch Ueleger bäigemëscht. D'Loumelle ginn op eng traditionell Manéier hiergestallt. Wéi déi ganz Gamm vun der Bléi vum Séi ginn och d'Loumellen a renger Handaarbecht produzéiert. Eng wichteg Roll spillt eng permanent an akribesch Qualitéitskontroll no all eenzelner Produktioun. Bei der Entwécklung vun neie Produite gëtt héije Wäert op bakteriologesch Kontrolle geluecht an dorop, all d'Inhaltsstoffer zréckverfollgen ze kënnen. Dass mir an eis Mataarbechter vun der Bléi vum Séi et fäerdeg bruecht hunn, an Handaarbecht, mat lokalen Ingredienten, Endprodukter vu ganz héijer Qualitéit hierzestellen, dorop si mir stolz. D'Bléi vum Séi a vill méi gëtt et op vumséi.lu.